Haere mā, fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 32 nō teie ʻāvaʻe nō tēnuare, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. Te hoi marū noa mai rā te uira i roto i te mau ʻutuāfare nō Moʻorea, maha rave ʻohipa nō te taiete EDT Engie tei tonohia nō te tauturu i te mau rave ʻohipa nō te pū Teito Rau nō Moʻorea. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, 20 hora te muturaʻa te uira i Moʻorea, ʻa tahi nei ʻohipa tupu ai mai teie te huru. ʻUa faʻanaho te pū DG2E i te hōʻē tītorotororaʻa i pīhaʻi iho i te mau piahi nō te piha hopeʻa terminale, i niʻa i tā rātou ʻāveiʻa e rave, i muri mai i te parau tūʻite baccalauréat, 61% te rahiraʻa o te mau piahi tei faʻaoti e tāmau i te haere i te haʻapiʻiraʻa. I teie pō, e pou atoʻa tātou i Tahaʻa, inaha tē ʻitehia ra te ʻanaʻanatae o te huiraʻatira e hoʻi faʻahou i roto i te faʻaʻapu, 350 tā fenua tei faʻaʻapuhia i te matahiti i maʻiri, e rave ʻāpiti te piha Rautea e te tāʻatiraʻa faʻahotu ia Tahaʻa i te ʻohipa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, nō te ʻiritiraʻa ra i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, inanahi nei i te ārea nō te hora 6 maʻiri i te 40 minuti, ʻua topa te fenua nō Moʻorea i roto i te pōiri, ʻua fifi te mātini ʻōpereraʻa uira a te pū Teito Rau nō Moʻorea, ʻua tono te taiete EDT Engie e maha o tāna mau ʻēvānaʻa i te reira, nō te haereraʻa ia e tauturu i teie mau rave ʻohipa nō te taiete Teito Rau nō Moʻorea, i teie taime tē hoʻi marū noa mai ra te uira i roto i te mau ʻutuāfare. Tō mātou nā pāpaʻi veʻa e piti, Merete Ato, e tae noa atu ia Désiré Teivao, tei tono roa hia atu i Moʻorea. ʻA hiʻo mai. Te parau ra o te nūnaʻa, mea tātarahapa mai ā, tātarahapa mai te fifi, mea ʻa tahi ra paʻi hoʻi fifi tupu e mai terā. Terā mau tupu nei, roto nō te fenua, réseau. E te mau roa tātaʻahia. Teie rā fifi, nō roto roa mai paʻi te mātini ā, faʻamātei ā. ʻUa matara teie fifi i teie taime. ʻUa roaʻahia e ʻōpere faʻahou te uira i te fenua nō Moʻorea. Inanahi pō, ʻua tāpū-roa-hia te uira, te tumu ʻaita te mauhaʻa pārururaʻa ʻati auahi i tere maitaʻi. I muri mai i teie fifi, ʻua mau atoʻa te ʻōpereraʻa pape, te natirara e te niuniu ʻāfaʻifaʻi. Teie poʻipoʻi, ʻua haʻamau te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hōʻē pū nō te feruri i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia hoʻi mai te uira, e nō te tauturu te huiraʻatira. Nā mua roa tā mātou e ruru, ʻimi mātou te rāveʻa nō te fare maʻi. Ça, c'est important, nō tā mātou mau feiā maʻi, ā, parau atoʻa nō te pape. ʻUa tere atu tā mātou mau feiā rave ʻohipa, haere fārerei tā mau feiā maʻi. Tātaʻitahi, terā hoʻi mau feiā rave ʻohipa nō ʻō nei atoʻa, ʻua haere atoʻa fārerei, ʻua mātau noa paʻi rātou terā mau feiā maʻi, ā. Te mea rā, tē vai ra paʻi te mau rūʻau tō tātou, ʻaita paʻi hinaʻaro e faʻaruʻe i te fare. Nā roto paʻi rātou e faʻaea noa i te fare, ā. Mātou e terā e ʻimi ra i te rāveʻa. ʻAua aʻe te tauturu o te mau ʻaivānaʻa o te taiete Engie EDT i matara mai ai teie fifi. L'idée, dans un premier temps, c'est de pouvoir redémarrer les groupes. Tē vai nei hōʻē mauhaʻa ʻohitere e tāpū nei te mau mātini ʻia haʻamata anaʻe te ura. Terā rā, ʻaita te mau mātini i haʻamata te ura, ʻua haruru teie mauhaʻa nō te tāpūraʻa te uira. ʻUa faʻaʻore mātou i teie mauhaʻa ʻāreiraʻa ʻati auahi, terā rā, tītauhia e faʻaea hōʻē taʻata nō te hiʻopoʻa te reira. Ananahi mātou e hiʻo ai te mau rāveʻa nō te tātaʻiraʻa teie mauhaʻa ʻohitere. Pour remettre en fonctionnement normal la sécurité incendie. E tuatāpapa te ʻoire e te pū Teito Rau i te mau rāveʻa nō te faʻahoʻi i te mau tauihaʻa e te māʻa i ʻino i muri i te tāpūraʻa i te uira. On peut avoir d'autres problématiques, que ce soit avec les... E hiʻo mātou i te mau mātini i paʻapaʻa i muri i te muturaʻa ʻaore rā te faʻahoʻiraʻa i te uira. E ruru te tōmite faʻatere nō te tuatāpapa i te mau rāveʻa nō te faʻahoʻiraʻa i te mau tauihaʻa e māʻa i ʻino i muri i teie muturaʻa uira. ʻAita mātou i faʻataʻa i te tahi tuhaʻa moni nō te reira. Teie rā, tei roto noa mātou i te feruriraʻa. Ce que l'on fait, et puis après on regardera comment on finance ou qu'est-ce qu'on fait. Tē vai nei te tahi parau faʻaau i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te taiete Engie EDT, e ʻia tupu anaʻe te tahi atu fifi mai teie te huru, e tono faʻahouhia te mau ʻaivānaʻa nō te tauturu ia rātou. I mua i teie fifi i te fenua nō Moʻorea, tē faʻaara mai ra te faʻatereraʻa o te ʻoire ia ʻoe te mau metua tamariʻi, ananahi e ʻōpanihia te mau fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tae noa atu i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, te auraʻa rā ananahi ʻaita e haʻapiʻiraʻa tā teie mau tamariʻi. Faʻaea noa tātou i Moʻorea, noa atu e tē hoʻi riʻi marū mai ra te uira i roto i te mau ʻutuāfare i teie mahana, ʻua faʻataupupū roa teie fifi i te oraraʻa e te tereraʻa ʻohipa o te huiraʻatira nō Maiʻao, nō ʻAimihionui, mai te parau ānei nō te tereraʻa pahī, te parau hoʻi nō te mōrī, e tē vai atu ra, e mai te peu te tahi pae o te huiraʻatira, ʻua roaʻa ia rātou i te faʻaʻoromaʻi, ʻāreʻa te tahi pae o te huiraʻatira tē faʻahapa ra ia i te faʻatereraʻa nō te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai o Tefa Poulin. Nā teie noa ʻāpaparaʻa pereʻoʻo e faʻaʻite mai ē, e fifi teie e faʻaruruhia ra e tō Moʻorea. Hau i te 20 hora te maoro te uira i te muturaʻa i reira, ʻua tere roa mai vetahi mau taʻata nā te tahi pae nō Moʻorea, nō te faʻaʻī i tā rātou mōrī, e teie anaʻe te fare hoʻoraʻa mōrī e fāriʻi nei te taʻata. Taʻa ʻē noa atu te parau o te mōrī, tē fifi atoʻa nei i te pae o te pape, inaha, ʻaita te mau pāmu pape e tere faʻahou nei. E te tiʻa ra ʻua hōʻē hora. Tē haere ra ʻua tītō tāʻu nei mau parau atu ra nō te ʻohipa. E pātāpū matie. Mea nā pō mea e tāmata ai te uira. E te pape te mahana, te mahana. Te pape, e te hōʻē pape, nō station nō mai ʻua fermé. Obligé mātou haere mai roa i nei Vaiʻare, faʻaʻī te mea d'essence, e tātara te moni. ʻO mai, te uira, tē haere te mea distributeur, quoi. E hiʻo nei vau, mea te ʻā patron rahi mai nā EDT. ʻAita e fifi e mitra e, rahi mai nā te commune, ʻaita e haʻapaʻoraʻa vāhi. ʻAita e uira, ʻaita atoʻa e mātini roro uira i te uāhu nō Moʻorea, ʻua fifi te hoʻoraʻa tīteti pahi, ʻaita te mau tāreta moni e fāriʻihia. 10 i roto i te mau fare toa, i ʻō nei ʻaita te mōrī e ʻama, ʻaita atoʻa e mātini faʻahaumārūraʻa, e ʻaita e hoani. ʻUa roaʻa ia mātou i te ʻiriti tā mātou mau ʻūputa, vetahi noa hoani tei haere mai faʻaʻō, ʻaita i rahi. ʻA hiʻo na ʻua tāpiri ʻo Champion, tāpiri atoʻa terā ʻūputa ʻāuri rahi. ʻAita e ʻohipa tā mātou e nehenehe e rave, ʻa veʻaveʻa atu ai, i te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa e pau iho ā ia mātou, inaha ʻaita e taʻata. Nō vetahi mai teie mau pereʻoʻo hoʻo māʻa, taʻa ʻē noa atu te mau inu faʻatoʻetoʻehia, ʻaita te muturaʻa o te uira i faʻafifi ia rātou. ʻĀreʻa nō teie te niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi, ʻoiʻoi noa tāna mau rave ʻohipa i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻatere faʻahou i tāna mau mātini. I mua i te muturaʻa te uira i Moʻorea, ʻua taupupū atoʻa te parau nō te ʻōpereraʻa i te pape, ʻua ʻimi te taiete Polynésienne des Eaux i te rāveʻa nō te tātara i te fifi, ʻua faʻaʻohipahia te mau mātini ʻōpereraʻa uira nō te pūʻoi i te mau niuniu faʻatororaʻa uira, ʻia nehenehe te pāmu pape ʻia tere faʻahou, hora 11, ʻua matara te fifi i roto i te pū haʻapauraʻa pape nō Haumi, ʻua matara atoʻa ia te fifi i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, haere roa i Vaiʻare e i Maʻatea, tei pāpū, e matara te fifi o te pape i teie hoa mahana nei, tē anihia ra ia ʻoe te huiraʻatira nō Moʻorea ʻia faʻaʻoromaʻi mai, ʻeiaha atoʻa rā e haʻamāuʻa faufaʻa ʻore noa i tā ʻoutou pape. Vaiiho tātou i te tumu parau, haere mai tātou i teie nei, i te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, e aha te parau o te mau piahi i muri mai i te parau tūʻite baccalauréat, hōʻē tītorotororaʻa o tei faʻanahohia e te pū DG2E i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua nei, piahi hoʻi hoʻi rā i te mau piahi, te parau hoʻi rā nō te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei, te ʻohipa i te fenua nei, e ʻite ra, tei pāpū hau i te 60 i niʻa i te hānere o te rahiraʻa o te mau piahi, ʻo tei haʻapāpū e tāmau rātou i te haere i te haʻapiʻiraʻa i muri mai i tā rātou parau tūʻite baccalauréat. Tumu parau haʻapaʻohia mai Davidson Bennett. I roto i te piha hopeʻa terminale ʻia parauhia, e tiʻa i te piahi e rohi maitaʻi ʻia roaʻa mai te parau tūʻite bac. E tiʻa atoʻa rā e feruri maitaʻi i tō muri mai, te haʻapiʻiraʻa teitei ānei, te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, ʻaore rā, te rave vaveraʻa ia i te ʻohipa. I roto i teie nei piha terminale, ʻua ʻite pāpū te mau piahi i te haʻapiʻiraʻa ʻaore rā te ʻohipa o tā rātou e tītau nei. J'hésite entre Sciences Po, je suis la Tē tītau nei au i te haʻapiʻiraʻa teitei nō te ʻihi e te poritita. Tē faʻaineine nei au i te hiʻopoʻaraʻa nō te faʻaō i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Hinaʻaro atoʻa vau e haʻapiʻi i te parau o te ture. Après l'obtention de mon bac, je prévois de faire une licence. Muri mai i tāʻu parau tūʻite bac, tē tītau nei au i te parau tūʻite tuatoru master i te pae o te ture. I roto i te mau tītorotororaʻa i ravehia e te pū DG2E, toru piahi i niʻa i te maha, teie e hinaʻaro nei e tāmau i tā rātou nei haʻapiʻiraʻa, haere ia i te faito teitei, ʻaore rā, e taui roa i tā rātou nei haʻapiʻiraʻa. 80 i niʻa i te hānere o rātou. Nōʻu tē hinaʻaro nei au e reva i te fenua Farāni i te ʻoire nō Bordeaux, nō te haʻapiʻiraʻa ia i te tōroʻa tātaʻi pereʻoʻo piti huira, Terā tāʻu tautoʻoraʻa. J'ai pas vraiment envie de continuer dans un milieu musical. ʻAita vau i hinaʻaro e haere i te haʻapiʻiraʻa teitei, ʻia roaʻa tāʻu nei parau tūʻite bac, tē tītau nei au i te tōroʻa mūtaʻi ʻōtiʻa fenua. Rau huru te mau ʻōpuaraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te tōroʻa teie e tītauhia ra. 77 i niʻa i te hānere o rātou teie e tītau nei i te faʻaea noa ia i te fenua nei, te toeʻa tē hiaʻai nei ia i te reva i te fenua Farāni e nā te ara. Nō te hoʻi mai rā i te fenua nei, ʻia hope roa anaʻe te tau haʻapiʻiraʻa. Parau mau te rahiraʻa o te mau piahi teie e tautoʻo nei i te haere i te haʻapiʻiraʻa teitei. Tē vai atoʻa ra vetahi e tītau nei i te rave i te ʻohipa, tītau i te ʻohipa maitaʻi e hoʻi mai ai i te fenua nei. Nō te mau piahi i haʻapiʻi nei i te ʻihi, rahi o rātou e reva nei nā te ara. ʻIa roaʻa ia rātou te tahi hiʻoraʻa taʻa ʻē, hau atu i te maitaʻi e fārerei atoʻa ia i te mau ʻaivānaʻa o te ao nei. Rahi te mau piahi o te fenua nei e tītau pāpū nei i te tau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi atoʻa ia i te tahi tōroʻa, ʻia roaʻa mai te mau parau tūʻite e te tahi ia ʻohipa maitaʻi, nō te maitaʻi o tō rātou nei oraraʻa. Haere tātou i teie nei i te fenua Farāni, ʻua hope te tere fārerei o te peretiteni Moetai Brotherson i te mau tiʻa mana i te fenua Farāni, e ʻua hope te reira inanahi nei, rave rahi mau faʻaterehau tāna i fārerei atu, ʻua fārerei atoʻa ʻoia i te faʻaterehau nui mātāmua ia Bayrou tāne, tae noa atu i te peretiteni Emmanuel Macron. I roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, ʻua manuia tōna tere 10 mahana i Pari, i te reo noa o te peretiteni Moetai Brotherson, ʻua faʻaroʻo mai te hau Farāni i te mau aniraʻa e te hiaʻai mai roto atu ia Pōrīnetia. Tōna mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai, uiuihia e Pascal Galopin. E, nā mua aʻe vau i fārerei i te faʻaterehau mātāmua, ʻua fārerei vau i te faʻaterehau tiʻaʻau nei i te pae nō te ʻīmera faufaʻa. E teie pō, ʻua hinaʻaro vau e tāʻu ʻāparau i niʻa i te mau reni poritita. Inaha, ʻia fārerei anaʻe te faʻaterehau mātāmua, ʻaita tātou e haere i roto i te mau nūmera, e tāʻu ʻāparau tātou i niʻa i te mau reni poritita. Inanahi pō, ʻua fārerei vau te peretiteni Macron, e ʻua tāʻu ʻāparau māua i niʻa i te parau, te tumu parau nō Europa. Inaha e faʻatae atu vau te tahi tītauraʻa manihini i te peretiteni vahine ʻo Ursula von der Leyen, ʻia nehenehe ʻōna e haere mai i te forum nō Pātitifa, e tupu i Toromona, i te ʻāvaʻe nō tetepa. Tāʻu e nehenehe e parau ē, ʻua tupu maitaʻi te mau fārereiraʻa i ʻō nei, i Bruxelles nei, e ʻua faʻaroʻo maitaʻihia te mau hiaʻai a Pōrīnetia, i ʻō nei i Pari nei, e ʻarauaʻe ia tātou i ʻite ai e aha te matara mai. Faʻaea noa tātou i Pari, hōʻē ʻīrava ture ʻo tei māʻitihia i teie mahana i te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofā, ʻīrava ture teie ʻo tei tuʻuhia e tō tātou nā toʻofā e piti, Lana Tetuanui e tae noa atu ia Tevaro Fritsch, ʻīrava ture nō te ani ʻia tūraʻihia te taiʻo mahana faʻataʻahia nō te mau aniraʻa tauturu nō te mau taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi faʻatupuhia i te viʻiviʻi ʻātōmī, te auraʻa ra, ʻia tūraʻi roa hia teie aniraʻa tauturu, haere roa i te matahiti 2027. Faʻaea noa tātou i te fenua Farāni, ʻua haʻafetiʻa te peretiteni Emmanuel Macron i te tōmitera teitei ia Eric Spitz i te fetiʻa hanahana ninamu, tāpaʻo teie nō te haʻamāuruuru iāna i te mau ʻohipa tāna i rave nō te hau nui. ʻUa tupu teie ʻōroʻa i te mahana piti ra i te aoraʻi o te peretiteni Macron, ʻōroʻa i tāpapa atoʻahia atu i te peretiteni Moetai Brotherson e nā toʻofā e piti, e tae noa atu i te tōmitera teitei tahito, ʻoia hoʻi ʻo Anne Bocquet vahine. Haere mai tātou i te fenua nei, ʻua ʻiritihia te hoʻomāmāraʻa tauihaʻa nā roto i te mau fare toa nō Papeʻete i teie mahana nei, i te reira, tae roa atu i te 9 nō te ʻāvaʻe fepuare. Faʻanahoraʻa teie faʻatupuhia i te pū tapihoʻo tapihaʻaraʻa nō te fenua nei, faʻatopahia te moni hoʻo o te mau tauihaʻa mai te 10, haere roa i te 70 i niʻa i te hānere, mai te haʻapāpūhia mai Mātai Horai. Deux portants à moins 30 % uniquement pour justement les semaines de soldes. I niʻa noa i te mata ʻataʻata o Natasha e tāna huru fāriʻi i te hoani, e taʻatahia hoʻi i roto i tā rātou fare toa hoʻoraʻa ʻahu. Fare toa, tē ō atoʻa i roto i te hoʻomāmāraʻa. Teie mahana mātou e haʻamata ai te hoʻomāmāraʻa tā mātou mau parau ʻahu, nō te māmā, nō te pāpā, e nō te mau parau ʻaiū. E ʻere mea moni roa, e 30 i niʻa i te hānere, tā mātou mau parau ʻahu. Haere mai, haere mai iō mātou. Māuruuru maitaʻi. E teie fare hoʻoraʻa ʻahu haʻapaʻo-atoʻa-hia ra e Violeta. Mai te 10, 20 e tae atu i te 40%, te haʻamāmāraʻa i te taʻatoʻaraʻa o tā rātou mau tauihaʻa. Pauroa te matahiti, mai terā hoa taʻaroa, faʻaineine taʻaroa mea hoʻomāmāraʻa, surtout teie mā ʻāvaʻe tēnuare, e haʻamea hoʻi tō tātou mau hoani. Tē ani nei te mau hoani ʻa haere mai, ʻa hiʻo, ʻua haʻatopahia tā tātou mau tauihaʻa, e tei raro roa te moni. Nō oti noa atu ra te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nō te mau ʻutuāfare tei faʻataʻa i te moni nō te taoʻa hōroʻa, te māʻa, te inu, nō te feiā tē vai riʻi noa ra te moni, ʻua haere mai e hoʻo, faʻareva atu ai te mau ʻahu nō te fētiʻi i te ara. E mea maitaʻi roa te hoʻoraʻa, mea māmā roa te moni te mau mahana te hoʻoraʻa te mau mea chemise nō te tāne. E pae. Nō te mau hoa, nō te hoa, mea, nō te hōroʻa, nō te mau hoa. Mea ʻāfaʻi i Rapa Nui. E ʻere te ʻahu noa, te tauihaʻa fare, haere atoʻa ra i niʻa i te mau māʻa. Mai te māʻa toto ra, 50% te haʻamāmāraʻa. Nō teie faʻanahoraʻa, faʻaotiraʻa ʻāmui o tei ravehia i te taʻatoʻaraʻa o te feiā hoʻo taoʻa, hau hoʻi te ʻōroʻa o te here. Des stocks surtout, voilà, ce qui reste, hein, même de l'année entière. Tē nā ʻō ra ʻo Teraʻi Nui, teie hoʻomāmāraʻa mai te mātauhia nō te haʻapaʻoraʻa i te mau tauihaʻa nō te matahiti maʻiri, poroʻi atu ai te mea ʻāpī nō teie matahiti. Pour l'année qui arrive. Nō te rahiraʻa, ʻaita te moni ʻāvaʻe i ʻaufauhia atu ra, tei mea ia hau aʻe te 9 nō fepuare, te piti o te hoʻomāmāraʻa i teie matahiti, tāpaʻohia mai te 24 nō tetepa, e tae atu i te 12 nō ʻātopa. Hau mā mai tā mātou i faʻahiti ihora mai te peu ʻaita te moni ʻāvaʻe i ʻaufauhia i haʻapeʻapeʻa, iritihia te hoʻomāmāraʻa haere atu ā tāpati 9 nō fepuare, e mai te peu ʻaita, e tupu faʻahou te piti nō te hoʻomāmāraʻa i te 24 nō tetepa, e haere atu i te 12 nō ʻātopa, nō teie hoa matahiti nei. E teie nūmera e pura mai ra i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, nūmera faʻahiahia teie, 263 766, teie te rahiraʻa rātere o tei tere mai i Pōrīnetia nei i te matahiti i maʻiri tātou, matahiti 2024. E nō te faʻahope roa i te ivi ana tātou, pōtiʻa tātou i Tahaʻa, tē rahi noa atu ra te taʻata e fāriu ra i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua maraʻa te fenua, e nehenehe e faʻaʻapuhia i niʻa i te faito, 10% ʻia faʻaʻapu-anaʻe-hia i te matahiti 2023 ra, ʻua haʻamau te feiā faʻaʻapu nō Tahaʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, te tāʻatiraʻa ʻa faʻahotu ia Tahaʻa, nō te ʻohipa ʻāmui atu e te piha rautea. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. 350 tā fenua i faʻaʻapuhia i te matahiti 2024 ra, 37 hau ia ʻia faʻaʻapuhia i te matahiti 2023. E aha te tumu o teie maraʻaraʻa o te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua ʻāmui te tāʻatiraʻa ʻa faʻahotu ia Tahaʻa e te piha rautea i tō rāua pūai. I niʻa nā 37 tā, 18 tei tanuhia i te tō, nō te toeʻa, nō te ʻōpaʻa ia, te māʻa tupu e te māʻa hotu o te fenua nei. Mea huru rahi e ʻua faʻanaho, e ʻua tanuhia, te mea ʻia faufaʻa e ʻua ʻanaʻanatae hau te taʻata i Tahaʻa nei, e hoʻi i roto i te faʻaʻapu, tē vai ra hoʻi vetahi. E ʻia maraʻa te fenua i faʻaʻapuhia, maraʻa atoʻa ia te māʻa e ʻoʻotihia i te matahiti 2023, 305 tane māʻa nō Raʻiātea e ʻo Tahaʻa tei tāpihoʻohia, 200 mirioni farāni tei noaʻa. Haʻafaufaʻa e tāviri i te māʻa te tuhaʻa ia i muri mai, piti vāhi tāviriraʻa tei faʻanahohia, 150 mētera tuea tātaʻitahi, tei ineine nō te fāriʻi i te feiā faʻaʻapu. E tāpihoʻo nā vai, nō parau e rātou hōʻē anaʻe rāveʻa, e tāviri tā tātou mau māʻa hotu o te fenua nei, ʻāmui rātou i te reira, haere mai nō te aniraʻa, nō te tauturu ia rātou, nāhea rā e tāviri tā tātou mau māʻa, tē vai ra tā tātou pū i Moʻorea, CFPPA, tono mai ki te mau feiā ʻaravihi, nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te reira, nāhea e ʻāpeʻe nō te tāviri tā tātou mau māʻa, manaʻo vau i reira rātou e tāpae i te reira. Teie mahana, tē ʻoaʻoa nei nō te mea pūai rahi tō rātou mau manaʻo, te mau māmā atoʻa, tē parau mai nei, ʻua ineine mātou i te reira, ʻoaʻoa rahi tō rātou manaʻo vau ē, te tahi hiʻoraʻa pāpū nā tātou te tāʻatiraʻa. Tē ʻoaʻoa nei te taʻata faʻaʻapu. Nō te haʻamaitaʻi roa atu tā mātou ʻimiraʻa, te tahi hoʻi ia mau taʻata ʻaravihi nō te haʻapiʻipiʻiraʻa ia mātou. E te tahi hoʻi ia, te tāpura faufaʻa atoʻa hoʻi ia tā mātou e hinaʻaro, nō te mea i ʻō nei ʻo mātou, ʻaita tā mātou mau tauihaʻa pāpū nō te rave i tā mātou mau ʻohipa rarahi. Nō te tururaʻa i te taʻata faʻaʻapu i ʻōpua ai te tāʻatiraʻa faʻahotu iā Tahaʻa e faʻatupu i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa i te ʻāvaʻe nō Tiurai, faʻanahoraʻa tei ʻerehia e rātou ʻa 10 matahiti i teie nei. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō mahana toru nei i roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai rarahu mahaʻa, mai te peu hōmā terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.